Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'd. Bapak Ibu jamaah salat syukur rahimakumullah, monggo sesarengan kula dherekaken muji dara syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan ingkang tikul-tikul dhateng kula panjenengan saya ingkang arupi iman Islam rasa-rasan kawilujengan Yesus panjang termasuk dipertemukannya kula panjenengan sami wonten ing Ramadan tahun menika. Mugi-mugi sedaya amal ibadah kula panjenengan sami dipun tanti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang kali salam lan selawat mugi tetep sawakato dhateng jenengan kula panjenengan sami Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing jam punika kula badhe matur bab terkait pilih Imam Syafi'i ngendika, jangan kau tinggal di suatu tempat di mana di sana tidak ada ulama, karena ulama yang akan menunjukkan kepadamu perkara yang hak dan yang batil. Niki kula saestu melampaui kami ngalami ketika saya di Cina 4 tahun itu boleh ulama niku kuat kondisinya benten 99% ateis, boten pitados kali Tuhan. Malah profesor kula niku tamer gumun nek kula niku duwe agama niku. Gitu. Jadi nek kula niku gumun kok iso ana wong urip ora percaya karo Tuhan, niku ya gumun kok iso ana lho. Wong urip kok iso percaya karo Tuhan. Terus dene kali kula niku agama apa? Nah, kula yo ngomong muslim. Muslim itu muslim bener. Terus kula nggih ngomong nek kula niku mboten angsal ngombe khamar arak lan mboten entuk mangan iwak babi, kula nggih ngomong ngoten niku. Terus jarane ngomong wah padahal kuwi enak-enak ngoten niku jarane. Nah, iki kawontenanipun nek kula niku ajeng salat Jumatan niku masjid itu hanya ada di pusat kota. Namanya pun Nani Junction itu pusat kota Nani. Nah, niku mawon ngambil dadak nebis, dadak nasi, ngoten niku biasa setiap hari Jumat utawi nek ajeng sholat Jumat. Ini menunjukkan begitu sangat sulitnya kehidupan di tempat di mana tidak ada ulama. Dan terus nek awake dhewe iki urip teng Indonesia paribasan boleh ulama itu gampang, bahkan sampai di dusun-dusun itu nek ketemu karo Pak Mudin mesti ketemu gampang. Kenapa? Asma dongani ya sih gampang boleh iki tukang donga wis akeh tapi kan boleh sana. Dan terus apa yang disampaikan oleh Imam Syafi'i itu menjadi sesuatu yang betul terjadi ketika hidup di suatu negara bangsa yang itu adalah negara yang tidak percaya kepada Tuhan. Negara ateis 99% ateis Cina. Nah, kita hidup di alam Indonesia yang ulama itu wah kata sak boten-botene yo mengke wonten nek boten kiai ya mubalik ya ustaz dai Pak Mudin itu mesti wonten. Nah, inilah kesyukuran kita Bapak Ibu. Hidup di Indonesia nek boleh sik naminipun ulama itu sampai. Nah, ulama inilah yang akan menunjukkan kepada kita perkara yang hak dengan yang batil. Loh memangnya ini perkara sederhana. Oh, boten Cina niku bener-bener ngertos. Nek iki sing hak iki batil niku boten ngertos. Dadi sekolah niku bayangke ngeten. Oh yo nek ora tau entuk ujaran tentang Islam itu ya bener-bener wong niku wis ya antara menungso kali kewan itu nih persis ngoten. Bagaimana tidak kita katakan itu? Setiap janin yang dilahirkan dari proses pengguguran
itu iso dipangan kok niku. Tembikon niku. Dipangan, dijadikan sebagai santapan. Ini ceritanya kan wonten iki delegasi ning Jakarta dari Kementerian Perdagangan Luar Negeri, gitu, diajak makan di suatu restoran. Ini kenyataan. Dan delegasi ini kan orang Indonesia nih, ajeng ten putih, ten kamar kecil ngoten. Lan tujuh boleh, itu digantung-gantung niku adalah bayi-bayi sing digugurkan itu, ngoten. Semaku tok derene niku pingsan ngoten niku. Ini kenyataan, berarti bahwa apa yang dikatakan Imam Syafi'i betul. Nek ulama ngoten niku wis biasa. Panjenengan dhewe bayang dhewe wis langsung pingsan ngoten mawon gitu. Kenyataannya langsung semaku tok niku. Jebule sing dienggo masak-masak niku ya daging bayi niku. Ini kenyataan di Guangzhou. Jadi kita sekali lagi bersyukur hidup di Indonesia. Ning wonten plus minus e. Nek ten mriko nggih plus e ngeten iki, plus e lho. Nek ten mriko niku masjid niku napa jamaah niku do golek masjid. Soalnya masjid e ana. Nek ten Indonesia masjid golek jamaah. Lho nggih ta? Teng kajak masjid lah jamaah. Kemudian saya ten Indonesia itu ten mungkin sak pinten meter mulai wonten masjid tak boten-botene musala. Ning ada ngoten niku doran yo. Kaki niku apa ya jarene gampang do teko niku masjidnya diobong wae mobil. Ora teko. Niki saking dene orang yang tidak mau bersyukur hidup di Indonesia. Lah wis diadani kan ora do teko. Lah kula sing ngrasake golek masjid kangelan. Di sana itu masjidnya hanya di pusat kota, Jumatan napa kudu naik taksi, jenengan boten usah naik taksi, naik taksi digeguyu malah wong rumahe Mas Komiter itu kok dadak taksi muter mesti akeh mrene ayo. Terus mari kita syukuri Bapak Ibu. Termasuk kula kali kanca-kanca Palestina napa mahasiswa muslim dari berbagai belahan dunia niku memanfaatkan ruang lantai 8 sing niku sakjane gudang. Gudang wis ra terurus, kita bersihkan, kita pel, kita pakai untuk sholat berjamaah di lantai 8 Asrama Internasional Luarnya. Begitu ketahuan kali pihak sekolah langsung digembok gede banget nih. Wah kurang ajar ya. Jadi gemboknya mbok cilik sajane dhewe wis ngerti wis paham. Dadak gembok gede banget itu. Wis ngerti ternyata di sini memang betul enggak gampang Pak. Yasjudu ilallah niku. Pengen sholat berjamaah rasanya wah seneng banget niku. Lho jenengan sholat jamaah nang omah dhewe-dhewe apa pripun? Apa kita itu enggak punya rasa syukur nek berjamaah itu ya Allah? Pahalanya ditinggalkan kita 27 kali daripada sholat sendiri. As-sholatu jama'ati tafdhu ala sholati fardhi bisa doain wa isyana darujah. Terus kalau niku arep Jumatan kamilan, arep sholat jamaah kali kanca-kanca niku yo kamilan. Ora nggone wonten gudang diresi jebule begitu diketahui pihak sekolah dikunci mau gembok sing kunci ngoten. Nah, mari Bapak Ibu. Imam Syafi'i sudah berpesan kepada kita. Indonesia negara yang mudah mencari ulama, mudah mencari perkara-perkara yang hak dengan yang batil. Ini yang pertama. Yang kedua, Imam Syafi'i juga mengatakan, jangan kau tinggal di suatu tempat di mana di sana tidak ada ahli kesehatan. Nek iki ulama, saat ini ahli kesehatan. Karena ahli kesehatan yang akan menunjukkan tentang kondisi tubuhmu. Jadi nek istilahnya nek ulama itu bicara masalah kesehatan spiritual. Ulama itu bicara masalah kesehatan spiritual. Sehat boten awake dhewe secara spiritual. Tapi nek ahli kesehatan, dokter, apoteker, bidan, perawat lan sampun niku bicara masalah kesehatan fisik.
Loh, kesehatan spiritual, kesehatan fisik itu dua perkara yang penting. Dan dua profesi ini dulu mendapatkan posisi terhormat pada saat Islam menguasai dunia. Itu posisinya paling terhormat. Jadi ulama itu gaji itu kan agak ngerti gaji 150 juta. Kurang betul digaji Pak. 150 juta. Mungkin sing nyinau penghafal Quran itu munggah 150 juta. Mungkin ulama tafsir semua tentang tafsir 350 juta. Itu sensasi. Niku sampai demikian dimuliakan ulama dan ahli kesehatan karena keduanya itu menjaga riayatus su'uli umat, memelihara urusan umat berkaitan kesehatan spiritual dan kesehatan fisik. Terus ini wonten boten tiyang sing do lara spiritual contone siji luwai beda. Luwai beda niku wong bodho ning pengine dadi pengarep ngoten. Wis bodho pengen mimpin, sing dipimpin ayo kita kaya apa. Yang kedua wong sing dolim niku lara secara spiritual. Lara niku pokoke dina niki nek ana sing dolimi batal tangane, lara to niku. Yang ketiga wong sing fasik suka membuat kerusakan. Ora apa-apa bacok niku klithih niku. Ora kenal pun tidak main bacok main niku fasik. Senang buat kerusakan. Yang keempat kali kelima itu teman loro ini munafik. Maka diancam oleh Allah Subhanahu ini inna munafiqina fi daril asfali minana. Ancamannya leboke ning terakhir neraka. Niki sing loro nih secara spiritual. Sing terakhir yang kafir. Niki loro secara spiritual. Mungguhe pemahaman kita. Jadi kita juga selain tahu kondisi orang yang sakit secara spiritual, tapi kita juga ditunjukkan oleh para ulama wong sing sehat secara spiritual. Isyhadu bi anna muslimun, wong sing berserah diri kepada Allah. Yu'minuna billah, wong sing beriman kepada Allah. Kemudian yuhibbul muhsinin, wong sing seneng gawe amal sae. Salajengipun mukhlishina lahudin, wong sing ikhlas. Lan terakhir adalah la'anakum tattaqun, wong sing muttaqin. Niki wong sing sehat secara spiritual. Lah saiki jenengan tingkatanipun kesehatan spiritual ngantos dumugi pundi sing ngertos antara jenengan kalian Allah. Lah sing nomor kalih kesehatan secara fisik niku nggih penting sebabnya napa? Ada satu kaidah syarat, ma la yatimul wajibu illa bi wajib. Apabila suatu kewajiban tidak terlaksana karena ketiadaan sesuatu, maka mengadakan sesuatu menjadi wajib. Apabila puasa Ramadan tidak bisa disempurnakan karena ungkris-ungkrisan dan utang-utang, maka menjaga dirinya untuk senantiasa sehat menjadi wajib. Ini kaidah syarat. Maka Imam Syafi'i tadi mengatakan jangan kau tinggal di suatu tempat di mana di sana tidak ada ahli kesehatan, karena adanya ahli kesehatan akan menunjukkan kondisi tubuhmu. Oh bah, jenengan iku gerah nemen boten sah posone, besok poso nek pun mari. Ngeten iki lho dokter sing ngendika. Lan jenengan iku ngaku-ngaku, kula nggih lho Pak Dokter ora apa-apa, lho Pak ora poso iki. Terus bisa menjadi dasar bahwa kondisi tubuh kita ini menjadi rukhsah, meringankan atau bisa menjadi sebab syariah itu kita mendapatkan keringanan. Tapi orang-orang yang paham tentang masalah ini dia akan senantiasa menjaga kesehatan. Dan kita akan kembali kepada Rasulullah Muhammad SAW. Annahu u'tiyatu wa tasalatina. Telah dikaruniakan kesehatan dalam diri Rasulullah sebagaimana 30 orang lelaki sehat. Jadi itu kesehatan Rasulullah itu. Sampai Ummu Hani menceritakan, menggambarkan perut Rasulullah itu, aku tidak melihat gambaran dari perut Rasulullah kecuali seperti gulungan-gulungan kertas. Nah, gulungan-gulungan kertas.
atau batu-batu yang tersusun. Iku nek sakniki jenis six pack. Pampirsane garwane jenengan niku six pack apa one pack ndol gentuk. Kan beda banget dengan apa yang digambarkan oleh Ummu Hani tentang kondisi fisik Rasulullah. Maka wajah Rasulullah itu dalam sejarahnya itu hanya sakit 2 kali, ketika perang Khaibar diracun oleh Zainab binti Haris dan 3 hari sebelum beliau wafat. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ternyata kesehatan spiritual dan kesehatan fisik harus beriringan, harus kita jaga. Orang yang sehat secara fisik tapi nggak sholat, itu lorong secara spiritual. Mau kan sholat, orang mati sugih lu, orang hubungannya sholat kalian sugih. Dan banyak orang-orang yang mengatakan secara fisik dia sehat tapi secara spiritual sakit. Nah, mari kita jadikan Ramadan ini Bapak Ibu untuk menyehatkan dua-duanya. Spiritualnya tambah sehat dari tiang yang kamu takin, lan fisiknya ya tambah sehat. Soalnya nopo apotek saat ini udah sepi itu 20 sehat-sehat lagi. Ini sehat-sehat apotek sepi. Kalau ini nggak bojo kula melampah nika hidayah kula, masa hidayah kula niku ya sepi Pak, do tambah sehat. Ning yo apotek kalian mas iki do sabar langsung bal-balan iku do sakit-sakit tenan. Cobi mungkin hipertensinya munggah gitu. Dan hari niku lemak-lemak sedaya iso iki kan wis do nyiapke wonten apa gitu, wonten iso ora terkendali. Wah, langsung hipertensinya balik. Diabetesnya balik, asam uratnya balik, aniku dadine omset apotek balik maneh, gitu. Niku mungkin balap-balan. Terus niku jenengan yang bisa mengendalikan diri balik kapan dulu mungkin penyakit-penyakit fisik. Maka mari jadikan puasa ini kita teruskan Bapak Ibu. Konten poso Syawal, dan ibu poso Senin Kamis. Nek pengen lebih utami malih poso Daud, sedina poso sedina ora. Ben awake sehat. Menurut penelitian puasa juga bisa memanjangkan usia. Ini hikmah dari puasa. Maka kita jaga kesehatan fisik kita dan kesehatan spiritual kita sebagaimana pesan dari Imam Syafi'i, supaya kita termasuk orang yang beruntung dunia akhirat. Allahumma amin. Maka dengan kita doakan kirang punya pamputan. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.